Hello guys. So today is 31st, adalah hari keamatan. Ya, kalau ikutkan every year, hari ini sangat-sangat meriah lah di Sarawak. Dan esok adalah gawai 1 hari bulan ya. Rindu juga masa-masa macam ni. Kalau di Sarawak masa gawai dulu sangat-sangat meriah bila kita tengok di pasar, di stesen bus, di Wharf Express, memang banyak orang. Semua orang, tiket semua masih penuh. Orang nak balik bergawai, nak balik untuk kamatan semua kan. Memang meriah lah. Dan gara-gara Covid ini semua tu tinggal kenangan sajalah. Mungkin kita tak akan merasa benda macam tu lagi dalam masa yang lama lah. Fully vaksinasi dilakukan dengan cepat, kita dapat herd immunity dan boleh kembali ke masa-masa begitulah ya. Teringin juga mau balik kampung. Kalau kita Kenyah Badeng ni masa 1 hari bulan 31 kita akan adakan Kebana. Sepatutnya Kebana diadakan tahun lepas di kampung saya di Ngasap. Tapi itulah gara-gara Covid ni dibatalkan dan sepatutnya ditunda kepada tahun ini. Dan sama juga tak boleh nak dilakukan juga, diadakan kerana Covid makin meningkat. Dan banyak benda lah yang kita miss, perayaan-perayaan yang besar ya. Lagi-lagi macam kami ini sudah lama sudah di sini, lama tidak balik kampung lah, melihat ibu bapa, jumpa dengan sanak saudara kan, adik-beradik kita lama sudah tidak jumpa. Almost 2 years sudah gara-gara Covid ini. Okay guys, di antara kita rindu mau jumpa ibu bapa kita, orang tua kita, pun kita fikirkan keselamatan orang, mana lagi penting. Of course kita rindu mau berjumpa, tapi kita kena jaga mereka kerana mereka sangat precious lah ya. So kita kena sabarlah, jangan pergi balik kampung berjumpa dengan orang ya. Benda-benda yang kalau dulu kita adalah anak dahaka bila kita tidak balik kampung, tidak balik jumpa ibu bapa lama kan. Tapi sekarang ini yang kita mau. Kita mau kita semua anak-anak yang dahaka. Tapi bukan sebab kita dahaka lah, tapi sebab kita sayangkan orang. Kita jangan jumpa ada orang. Itulah yang Covid buat kat kita sekarang. So ya, kita amalkan itu ya. Jadilah anak-anak dahaka, bukan dahaka jahat dengan orang tua, tapi dahaka dari segi macam tidak balik kampung untuk berjumpa dengan orang lah. Kerana kita kena jaga dia orang, sebab dia orang sudah tua kan ya. So begitulah. Itulah, memang kita rindu orang. Kalau sebelum ini pun, kalau kita balik every year pun, every year kita balik, bila kita tengok muka orang tua kita saban tahun, kita akan nampak perubahan. Uban rambut mereka semakin banyak, kedutan-kedutan di muka mereka pun semakin ketara ya. Benda-benda beginilah kerana mereka sangat fragile sudah, sebab mereka sudah semakin meningkat usia. So sebagai anak yang bertanggung jawab, kita kenalah jangan balik kampung. Stay put where you are,
whether you are in a big city or anywhere you are, just don't go back to your hometown, okay? To see your parents, to see your old man, yeah. Be responsible. Karena kalau mengikutkan statistik, hari-hari kita melihat report mengenai COVID-19 ini, berapa yang dijangkiti, berapa ramai yang meninggal. Kebanyakan yang meninggal adalah orang-orang tua lah, orang-orang yang warga emas yang sudah lanjut usia dia. Ya, kalau bukan karena COVID, mungkin orang still boleh hidup lagi 10 tahun ke 20 tahun ataupun another 5 years, kita tak tahu. Tapi karena COVID terus kena cut short orang punya masa untuk bersama dengan kita. So sama-samalah kita jaga kita. Cara kita jaga kita ialah kita tidak berjumpa dengan satu sama lain. Jangan risaulah, sekarang ini sudah ada gadget-gadget yang sangat advance. Kita boleh video call macam sekarang pun, tak payah nak bawa video kamera yang gedabak besar pun. Dengan handphone saya saja pun saya sudah boleh buat video macam ini ya. So gunakanlah teknologi yang ada untuk berinteraksi dengan orang tua kita yang berada jauh. Oke, kita jaga kita guys. Kita juga itulah, kadang-kadang kita mau salahkan kerajaan, tidak boleh juga. Kita boleh lihat kerajaan sudah lakukan yang terbaik. Mereka pun berusaha untuk mengawal pandemik ini, tapi tanggung jawab 100% itu bukan terletak kepada kerajaannya. Kita sebagai rakyat pun kena mainkan peranan kita untuk stay at home, tidak keluar-keluar ya, dan sentiasa mengikut SOP yang telah ditetapkan. Dan jaga jarak, pakai face mask. Dan sekarang kerajaan sarankan untuk pakai double face mask, okay? Bukan face mask yang kain itulah, pakai face mask yang style ini macam, ya, bagi double lagi. Tapi dia galakkan lah, kalau tak mampu sangat ada 2 mask, pakai 2 mask sekalipun tak apa. Cuma dia galakkan lagi untuk lebih berkesan lah, untuk mengelakkan COVID ini menjangkiti. Sebab COVID ini dia merebak melalui airborne, pernafasan kita kan. Dia boleh terbang sebab dia kena tiup angin lah, simple. So sebab tu kita kena jaga jarak kita dengan orang yang terdekat, supaya dia punya virus itu tidak sampai ke kita lah. Dan kalau ia pun dia sampai, dia tak masuk kita punya mulut dan hidung karena kita pakai mask. Okay guys, dan juga dia boleh, awak boleh dapat melalui sentuhan lah. Contoh kata partikel-partikel COVID tu sudah jatuh kan, mana-mana lah awak pergi sentuh. Lepas awak sentuh, pergi pegang-pegang muka awak, siaplah boleh dapat COVID lah, masuk mulut, masuk hidung kan. That's why kita tidak digalakkan untuk menyentuh muka kita kalau kita keluar dari rumah. Tapi yalah, kadang-kadang susah juga kita tidak sentuh kan. Sebab itu kena pakai face mask dan cuba untuk sentiasa sanitize tangan kita keluar kan. Sikit pergi mana-mana ada tempat orang taruh itu sanitizer tu, pakailah, sanitize lah selalu.
Oke. Dan oke guys, kita selalu sembang pasal COVID ini kan. Manakah asalnya COVID ini? Nah, COVID first dijumpai di Wuhan, China ya. Ada satu supermarket, kan market basah lah. Tempat orang jual livestock macam binatang-binatang liar yang eksotik macam kelawar ataupun rakun ke apa-apalah. Dan melalui apa yang orang cakap awal-awal itu ialah mungkin ke situlah dia start virus ini, dia jump dari binatang ini ke manusia lah. Itulah first time dia jump. Disitulah berlakunya COVID. Orang cakap mungkin binatang-binatang ni sudah start stres kan dalam kurungan, jadi menyebabkan apalah something happen, dan virus yang sepatutnya tak boleh lompat ke manusia ni pun sudah mutasi. Mutation tu menyebabkan dia boleh hinggap ke manusia juga dan efek manusia. Itulah yang terjadi. Even sekarang ini pun COVID-19 sudah banyak varian kan. Macam-macam varian ada sekarang ini. Varian-varian yang lebih berbahaya, especially yang boleh jumpa di India sekarang ini pun sudah ada dijumpai di Malaysia juga. Tapi sekarang government US pun sudah try cari sebab lain lagi. Dia macam mau tahu betul-betul mana asal usul virus ini, dan sekarang dorang macam suspek mungkin asal dia dari lab di Wuhan itulah, China. Sebab di China dia ada satu lab yang kaji benda-benda macam ni lah, virus ke apakah kaji, dan mungkin kat situ lah sebab kurangnya langkah-langkah keselamatan orang handle benda-benda ni, jadi dia terekspos lah ke manusia. Para saintis yang ada kat lab itu. Jadi ini menyebabkan manusia itu dijangkiti, dan bila manusia sudah start dijangkiti, itulah start dia boleh menjangkiti dari manusia ke manusia lah, melalui airborne ataupun physical touch ke ya. Tapi setakat ini masih spekulasi lah, saintis masih selidik, masih kaji. Dari susah juga lah orang nak trace dari mana asal dia sebenarnya. China memang betul-betul nafikan, cakap apa punya orang US ni sembarangan cakap, kami sengaja buat. Of course lah China pun tidak mau mengaku nak macam mana, sebab itu US pun try nak investigate lagi kan. Anyway, kita just tengoklah mana kesudahan dia. Oke, ingat guys, pastikan bila keluar ke tempat yang terbuka dan ada orang ramai, pastikan anda pakai mask, oke? Walaupun orang tak ramai kat satu tempat tu, cubalah untuk sentiasa pakai face mask, disiplinkan diri, oke? Macam saya sekarang lah, walaupun saya pun kadang-kadang slack juga, tapi sebab itu kita mau saling push satu sama lain untuk lebih berdisiplin untuk
mengikuti SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan, pakai face mask. Oke guys. Oke guys, saya tengah berjalan keluar dari tempat parking inilah, naik ke atas. Itu dia sunlight. So mungkin saya plan mau pergi ke kedai lah, beli barang apa yang patut dulu. Oke. Oke, coba let's go. Sudah hampir setahun duduk kat sini. Anak saya tidak pernah lagi datang main ke taman permainan inilah, karena tengoklah tab ini tutup demi keselamatan lah, untuk mengelakkan anak kita kena COVID kan. Kalau banyak-banyak budak-budak pergi datang main ke taman permainan ini, habislah, boleh kena COVID. Sembang di bawah tuh guys. Oke guys, ini kedai favorite saya untuk pergi lah, 99 Mart nih, Speed Mart. Sebab apa kita suka pergi sini? Sebab barang dia macam ada lebih murah sikit lah daripada kedai-kedai mart yang lain. Contoh kata kalau kita nak beli beer tu ke 99 Speed Mart tu, dia lebih murah dari kalau kata mau pergi beli di KK kah, di yang lain lah, di benar supermarket pun sini lagi murah. Stok mie sedap kena banyak sikit guys. Kawasan sini dekat dengan LRT lah guys. Ini LRT 5 stesen sampai KLCC. Oke. Nah, dari sini mau pergi seberang pergi LRT itu ada Jantas pergi seberang. Nah, itu Setiawangsa punya LRT. Naiklah 5 stesen sampai KLCC sudah. Hasil tangkapan di 99 Speed Mart. Sekarang kita berjalan kembali ke tempat kita beradu lah. Oke, sini banyak pokok-pokok di sini sebenarnya. Jadi memang sedap mata memandang, tapi dalam masa yang sama menyebabkan banyak nyamuk lah. Pokok-pokok ini cantik tapi dalam masa sama buat banyak nyamuk di rumah. That's why macam setiap minggu memang ada orang datang fogging lah kawasan sini, every week ataupun every 2 weeks. Tapi kerap orang datang fogging untuk kontrol supaya nyamuk tak banyak sangat lah, walaupun still banyak juga. Guys, sudah sampai di unit saya. Di sini tak ada pemandangan sangatlah, tak boleh nak nampak KLCC lah, nampak pun ni je. Itu je nampak. Itu pun dari celah beda, orang ingat kita Skodeng pula, padahal kita nak tengok bangunan tu je.